بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла хала да вӀашагӀкхетар. Хьалха дӀабаха бола дика нах, пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Уж асхьабаш Элчанца цар мел гӀулакх даьд, пайхамара гӀулакх дар совленна, цар иман мел чӀоагӀа хиннад, уж имана, мел чӀоагӀа иман биза хиннаб, вай цхьацца асхьабаш, пайхамара асхьабаш, Абу Бакр Сиддикъ хьоахаве вай. Абу Бакр Сиддикъ пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа эггара дикагӀа вола саг ва из. Цун иманага хьежжа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун иманага хьежжа пайхамаро шийна тӀехьа юхе витав из. Цун иманага хьежжа, цун иман доккха хиларца, из иман чӀоагӀа хиларца цу Абу Бакра Элчано юхе витав из. Вай аьлар-кх вай, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший рузкъа хьада аьнначул тӀехьагӀа, Ӏумара дагадехар, Ӏумара фу дагадехар? Ялла, тахан-м хьалха гу хьона со Абу Бакр Сиддикъал, тахан-м котам гу со цул аьнна. Иманагахь тахан чӀоагӀа гу со цул аьнна, хьадера цо, йоах, пайхамара ший рузкъа. Хьаделча Элчано хаьттар цига: «Ма миссел юхе дитад Ӏа хьай дезала?» «ХӀай Даьла Элча, ер миссел юхе дитад аз хьай дезалашта», — аьлар цо. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ хьавера, йоах, рузкъа дахьаш ше. Элчано аьлар цига, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Ва Аба Бакр, фу дитад Ӏа хьай дезалашта?» — аьнна. «ХӀай Даьла Элча, цхьа хӀама дитад дац аз царна», — аьлар цо. «Цхьа хӀама, цхьа шай дитад дац аз царна». «Ай, фу дитад Ӏа царна?» — аьлча, «Даьла витав аз царна, Даьла Элча витав аз царна», — аьлар Абу Бакр Сиддикъа. Цхьан дийнахьа Абу Бакр Сиддикъа Элчано аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من أطعم منكم اليوم مسكينا», тахан мискача сага хӀама дудаьр малагӀа ва шух, аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. فقال أبو بكر: «أنا يا رسول الله». Абу Бакр Сиддикъо аьлар: «Со ва, хӀай Даьла Элча», — аьлар цо. Даьла Элчано аьлар тӀаккха: «من تبع منكم اليوم جنازة», тахан дакъа дӀадолла вахар малагӀа ва шух, аьлар. Сагонаш таьзет ва, кодаме вахар малагӀа ва шух, дакъа дӀадолла, аьлар. فقال أبو بكر: «أنا يا رسول الله». Абу Бакр Сиддикъо аьлар: «ХӀай Даьла Элча, со ва», — аьлар цо. Даьла Элчано аьлар тӀаккха: «من أعتق منكم», Даьла Элчано аьлар: «من عاد منكم المريض», цамогаш сага тахан зерат де вахар малагӀа ва шух, аьлар цо, цамогаш саг волча. Цунга хьажа вахар малагӀа ва, аьнна. فقال أبو بكر: «أنا يا رسول الله». Абу Бакр Сиддикъо аьлар: «ХӀай Даьла Элча, со ва», — аьлар цо. ТӀаккха пайхамаро аьлар, Ӏалайхи ссалам: «من راح منكم اليوم إلى الجمعة», тахан рузбане вахар малагӀа ва шух, аьнна. فقال أبو بكر: «أنا يا رسول الله». Абу Бакр Сиддикъо: «ХӀай Даьла Элча, со ва», — аьлар цо. Из ма аьллинге Элчано аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Уж белхаш къонахчунгахь гуллургма дац хьона, из къонах ялсмале водаш мара», — аьлар цо. Уж белхаш дий, уж хӀамаш къонахчунгахь гуллургма дац, уж хӀамаш деш хургма вац саг, уж хӀамаш хьадаь волаш вола саг ялсмале водаш мара, аьлар. Вай хьо цу берригача асхьабашта юкъе Абу Бакр Сиддикъо: «ХӀай Даьла Элча, со ва», — аьлар цо. فصل في علمه, Ӏилма мишта дар цун тӀаккха. Вай хьаьхар эггара камаьрша вар асхьаб вар из. Асхьабашта юкъера эггара камаьрша вар из. Ший рузкъа, цо рузкъа дӀа мишта дахийта Даьла духьа, из вай хьоахадар вай. Из ма миссел сутара хиннав, Даьла дина тӀехьа ший рузкъа дӀадахийта, дин котдаккха, Даьла дина тӀехьа цо ший рузкъа мел чӀоагӀа дӀадахийта да, цо дукха лай Ӏазап луш латт, Даьла ди бахьанца Ӏазап луш латташ бола дукха лай кӀалхарбаьхаб цу Абу Бакр Сиддикъо. Ший ахча хьаийдеш, ший цӀагӀара ахча хьаийдеш, ший дезалашкара хьадоахаш, ший ахча хьаийдеш, Даьла наькъа тӀа Ӏазап телаш латташ бола лай бий дукха мукъа баьхаб цу Абу Бакр Сиддикъо. Царна юкъера цаӀ вай ма хьоахавар Билал ва. Эггара хьалха бусалба дина чухь азан даь вола саг ва из Билал. ТӀаккха из Абу Бакр, ший мел долаш дола хӀама, ший да волаш дола мел дола хӀама Даьла духьа, Даьла наькъа тӀа дӀадахийтад цо. Асхьабашта юкъера эггара камаьрша вар из. Асхьабашта юкъера эггара камаьрша вар Абу Бакр Сиддикъ вар. Эггара майрагӀа вар Абу Бакр Сиддикъ вар. Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа эггара майрагӀа вар Абу Бакр Сиддикъ вар. ТӀаккха Ӏилмагахь мишта вар из? Хьаькъал дӀакхачаргахь мишта вар из Абу Бакр Сиддикъ? وأنه أعلم الصحابة, асхьабашта юкъера эггара чӀоагӀа дукха Ӏилма долаш вар из Абу Бакр Сиддикъ. وأزكاهم, тӀех дикагӀа хьаькъал долаш. Закий малув аьлча, закий ва ер, Ӏилма, геттара чӀоагӀа Ӏилма, сиха Ӏилма Ӏомадеш вола саг. Фу оалар цунах, эрсий меттала аьлча, вундеркинд. Вундеркинд вий из, хьаькъал дика долаш вола саг ва из. Веций, сиха хьаькъал дӀакхоачаш вола саг ва из. Дика хьаькъал долаш вола саг ва из. Из Абу Бакр Сиддикъ иштта вар. Асхьабашта юкъера эггара дикагӀа ховш вар из, дикагӀа Ӏилма долаш вар из, وأزكاهم, асхьабашта юкъера эггара хьаькъалех вар Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна. قال النووي في تهذيبه ومن خطه نقلت. Из имам Нававечо йоах. استدل أصحابنا, вай асхьабаша аьннадар, йоах имам Нававечо, على عظم علمه, цун Ӏилма доккха хиларца, цу Абу Бакр Сиддикъа далил фу яр, Ӏилма доккха хилара доказательство фуд, далил фуд цун? Из Ӏилма цун чӀоагӀа хилара далил фуд аьлча, في الحديث الثابت في الصحيحين, Бухари, Муслима дийца хьадис да, Абу Бакр Сиддикъо аьлар, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа: «والله لأقاتلن», аз Даьлах дув ма буъ шоана, аьлар цо. «لأقاتلن», тӀом бергба аз, аьлар Абу Бакр Сиддикъо. «من فرق بين الصلاة والزكاة», закатаи ламазаи юкъе юкъ еллачун тӀом бергба аз, аьлар цо. Ламазаи закатаи юкъе юкъ мел еллачун тӀом бергба аз, аьнна. Из хӀана дар аьлча, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа дуккха Ӏарбий бий бусалба динах юхакхийттаб. Бусалба дин диддата юха кераста дин дӀабахаб. Дукха болаш бола Ӏарбий. ТӀаккха цхьаболчар фу даьд, цхьаболчар аьннад: «Ламаз дергда оаха, закат дергдац оаха», аьнна цхьаболчар. Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа ламаз дергда оаха, хӀана закат дергдац оаха, аьнна цхьаболчар. Иштта аьнна, цудухьа Абу Бакр Сиддикъо аьлар йоах тӀаккха: «والله لأقاتلن», аз тӀом бергба царна, аьлар цо. Из ламаз деш санна цар закат дӀа ца лой нагахьа санна, «لأقاتلنهم», аз тӀом бенна тӀом бергба царна, «من فرق بين الصلاة والزكاة», закатаи ламазаи юкъе юкъ латташ сага тӀом бергба аз, аьлар Абу Бакр Сиддикъо. «والله», аз Даьлах дув буъ, аьлар цо, «لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элчанга цар хьа мел телаш хинна долаш дола сагӀа, из цар диташ тӀом бергба аз, аьлар цо, Абу Бакр Сиддикъо. «لقاتلتهم على منعه», из цар юхатохарах тӀом бергба аз, аьлар цо. واستدل الشيخ أبو إسحاق بهذا وغيرهم في طبقاته على أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه أعلم الصحابة. Абу Исхьакъ яхаш хиннав цхьа Ӏалам саг, цо далил даьд цар. Цо йоах, из Абу Бакр Сиддикъ эггара дукха Ӏилма долаш вар, йоах, асхьабашта юкъе. لأنهم كلهم وقفوا على فهم الحكم في المسألة إلا هو. Вай бӀаболаш бола асхьабаш моллагӀа шоаш цхьа хӀама нийсделча, бусалба динагахьа шоаш жоп дала дезаш хилча, кӀезига ха йоаккхаш бар, йоах, уйла еш, Абу Бакр мел вацар. Абу Бакр сиха жоп луш вар из, йоах, Абу Бакр Сиддикъ, хӀана, иштта чӀоагӀа Ӏилма долаш, хьаькъале саг вар из, йоах. وروينا عن ابن عمر, Ибн Ӏумарах дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ибн Ӏумара, أنه سئل, хаьттар, йоах, цунга: «من كان يفتي الناس في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Пайхамара заман чухь фетваш дий, фетваш выносить деш хиннар. Фетваш хӀамангахьа, хӀама хьарам е, хьанал е, фарз е, суннат е долаш дола хӀамашкахьа жопаш телаш хиннар малав аьнна, аьлар. И Даьла Элчан заман чухь цу хӀамашта жопаш денар малав шоана? فقال: أبو بكر вар, аьлар, йоах, وعمر вар. ما أعلم غيرهما, цу шиннел тӀех ховш вацар. ما أعلم غيرهما, цу шиннел тӀех дика ховш саг вацар. وأخرج الشيخان, Бухари, Муслима дийца хьадис да, عن أبي سعيد الخدري, Аба СаӀид ал-Худрийчо дийцар цо. قال, аьлар цо: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара хутӀбат дийшар цхьан дийнахьа, الناس, наха пайхамара хутӀбат дийшар. ХӀанз хутӀбат дийша, из мо пайхамара хутӀбат дийшар. ХутӀбат дийшинга пайхамара аьлар: إن الله تبارك وتعالى خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده, Дала лоӀаме витав лай, аьлар цо. Элчано ший хутӀбат дийшача хана аьлар, Дала ший лай лоӀаме витав, аьлар цо. Дуненеи къематдийнеи. Из дуне да хьона, из дуне мел латтача хана, укх дунен чу мел йола хозлен я хьона. Лаьна. Дала малейк дайта, ма чӀоагӀа хӀама да деций, Дала малейк дайта, йоах хьога лаьга. Ер дуне дӀа мел латтача хана, укх дунен мел йола хозлен я хьона, из сона духьал ва веза. Дуне дагадоагӀа да Дала деций? ВаллахӀи, ма чӀоагӀа дусаш да-кх. Я, пайхамара фу дар, عليه الصلاة والسلام, къематди харжар цо, йоах. Сен духьа харжад цо къематди? Даьлал дукхагӀа, Даьла Элчан сигале лаьтта пайхамара АллахӀал дукхагӀа цхьа хӀама дукха дезаш хиннадац пайхамара. Даьла Элча вий Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, цунна дукха дезаш, а ший АллахӀ, ший хьакхелла волча Даьлал дукхагӀа цхьа хӀама дезаш хиннавац Элча, عليه الصلاة والسلام. Далла из дукха везав, АллахӀа пайхамара везав. ТӀаккха فاختار ذلك العبد ما عند الله تعالى, Далла духьал вахар харжар цо лаьвва, йоах пайхамара. Дала лоӀам бир лаьна, ше вуц вувцаш вар. Дала лоӀам бир лаьна. МалагӀа лоӀам бир цо? Ер дунен чу Ӏегва хьо, ер дуне дӀа мел латтача хана, укх дунен чу мел йола хозле я хьона, укх дунен чу мел долаш дола хӀама да хьона. Ер Далла духьал ваха веза аьнначул тӀехьагӀа фу дир цо? Далла духьал ваха ва со, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха пайхамара мича йоах, со йоах из пайхамара, лай йоах цо. Лаьшта юкъера цхьа лай ва, Дала лоӀам беннаб цу лаьна. Ха мича хой хьона, аз шоана цхьа саг ва аьлча, ха мича хой, молла хой цу яхь. Ха цунна ший пайхамара цу яхь аьлар йоах, Даьла цхьа лай ва, Дала лоӀаме витав из. Ер дуне да хьона, ер къематди да хьона, малагӀа харжа дахьаш. Из маьннагахь цу лаьвва къематди харжар цо, йоах. ТӀаккха из маьннагахь فبكى أبو بكر, Абу Бакр велхар, йоах, тӀаккха. Абу Бакра хайра, йоах, из цо вувцар ше волга. Пайхамара цо вувцар хайра цунна, йоах, тӀаккха. Вокхарна хайнадац цо вувцар малав, лай яхилга мара. А Абу Бакр Сиддикъа сразу хайра цунна, йоах, цо вувцар Даьла Элча ше волга хайра цунна, Абу Бакр Сиддикъа. Иштта хьаькъале хиннав Абу Бакр Сиддикъ. Тӏаккха вилха-вилха аьлар цар, йоах, вилха-вилха аьлар, йоах, Абу Бакр: «نفديك بآبائنا وأمهاتنا», хӀай Даьла Элча, оаха хьона когаметта тхоай даьй-ноаной дӏа а денна юхе вутаргвар оаха. Хьона когаметта тхоай даьй-ноаной дӏа а денна, оаха дуне юхе вутаргвар оаха дунен чу, аьлар цо, Абу Бакр Сиддикъа. «فعجبنا لبكائه», из велхарах тамаш дар цо, йоах, Даьллахьа, сенна велх хьо яхаш. «أن يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد خير», Даьла Элчано лай аьннадар аьнна, из велхарах тамаш йир, йоах, Абу Бакр Сиддикъа. «فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير», из Дала ше лоӏаме витар пайхамар хиннавар из, йоах. Пайхамар воландаь вий хилар из, йоах. وكان أبو بكر أعلمنا, Абу Бакр Сиддикъ тхол дикагӀа хайра из, тхол дикагӀа ховш вар Абу Бакр Сиддикъ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Бакра из ма аьллинге хьай. Абу Бакра аьлар, Дала лай, Даьла Элчано аьлар, Дала ший лай лоӀаме витав. Ер дуне да хьона, ер даим, ер дуне да хьона, ер дуне дӀа мел латташ хьона, укх дунен чу мел йола хоза ленаш я хьона. Цхьабакъда ер къематди да хьона, аьнна аьлча, къематди харжар цо, аьнна аьлча, Абу Бакр велхар. Абу Бакр велха-велха аьлар цо: «ХӀай Даьла Элча, оаха тхоай дай, ноаной а хьона дӀалургда ма дарий, хьо мух бергба ма барий оаха царна», аьнна аьлар цо. Из ма аьллинге Элчано аьлар тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: «إن من أمن الناس علي في صحبته», са эггара тешаме хинна саг, сона эггара дикагӀа хинна волаш вола саг, аьлар пайхамара. «في صحبته», са новкъосташта юкъера эггара дикагӀа са хинна волаш вола новкъост, аьлар цо. «وماله», ший рузкъанца эггара сона дикагӀа хинна волаш вола са новкъост, аьлар цо, Абу Бакр ва шоана, аьлар пайхамара. Эггара са дикагӀа волаш вола новкъост, эггара са тешаме волаш вола новкъост, эггара соца дег чура, соца доттагӀал, соца новкъостал леладаь волаш вола са доттагӀа, аьлар, сона уллув волаш вола саг, аьлар Элчано, ший рузкъанца, ший дегӀаца соца эггара тешаме, сона эггара дикагӀа, сона хьаденна волаш вола саг Абу Бакр Сиддикъ ва, аьлар Элчано. «لا يبقين باب», ниӀ юхе ма ютийла, аьлар пайхамара, ниӀ юхе ма юсий. «إلا سد», дӀакъайла мара. Пайхамара асхьабий цӀера цӀенош дий наӀараш, уж ерригаш дӀакъовла, аьлар Элчано, «إلا باب أبي بكر», Абу Бакра ниӀ мел йоацар. «إلا باب أبي بكر», Абу Бакр Сиддикъа, цун ниӀ мел йоацар. Из фу яхар да аьлча, паччахь из хургва шоана яхар да из. وقال ابن كثير, Ибн Касир яхача Ӏаламсаго йоах: «كان الصديق», Абу Бакр Сиддикъ вар, «أقرأ الصحابة», Къуръан дешар эггара дикагӀа Къуръан ховш вар Абу Бакр Сиддикъ. «أي أعلمهم بالقرآن», эггара дикагӀа Даьла къамаьл довзаш вар, асхьабашта юкъера эггара дикагӀа Даьла къамаьл довзаш вар Абу Бакр вар, йоах. «لأنه صلى الله عليه وسلم», хӀана, Даьла Элча, «قدمه إماما للصلاة بالصحابة», пайхамара берригача асхьабашта юкъера, берригача асхьабашта юкъера пайхамара фу дир, а? Абу Бакрага аьлар цо ламаза хьалхавала. Пайхамара фу йоах: «مع قوله يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله», наха хьалхаваргва шоана Даьла Къуръан дикагӀа довзаш вар. ТӀаккха ший ха йоаккхача хана нах сагот хиннаб чӀоагӀа, пайхамар хьаара ца воалаш, ламаза аравала пайхамара ца могаш, иштта нах сагот хиннаб. ТӀаккха сагот болаш, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, саг вахийтав Абу Бакр Сиддикъага хьалха этте ламаз де аьле. Сесаго ший хур даьд Ӏаишата. ХӀанз вайна хеталой, делахь уза безам ба аьнна хеталу, хеталу, эциг уза безам ба. ТӀаккха наха хетадалар кхераш хиннай Ӏаиша, делахь ший уст-да воландаь, хьалхавоаккхаш вий хьалха цо из ламаза аьнна. Ӏаишата аьлар йоах тӀаккха: «Ай, хӀай Даьла Элча, Ӏумар ма вий цига? Ӏумар ма вий цига хьалхавала йиш йолаш?» Из ма аьллинге Элчано аьлар: «ДӀагӀо, Абу Бакрага амар де, хьалха этта ламаз де», аьлар цо. ТӀаккха Хьафса яхаш хиннай пайхамара сесаг, цинга аьлар цо йоах Ӏаишата: «Ӏоала цинга. Иштта цул дикагӀа, цу Абу Бакрал дикагӀа ма вий, Ӏумар ма вий цу Абу Бакрал дикагӀа, Абу Бакр хьалхаваккха», аьлар. Из ма аьллинге хьай пайхамар волча хьаена аьлар цо йоах: «ХӀай Даьла Элча, Ӏумар ма вий цига дикагӀа, дӀахьалхаваккха мегаргвий цо Ӏумар?» Из ма аьллинге Элчано аьлар тӀаккха: «Амар де, дӀаала Абу Бакрага, аз ламаза хьалхавала йоах», аьлар цинга. ТӀаккха аьлар цо йоах: «Юсуф пайхамара кхалнах даьр сона де гӀерташ да-кх шо», аьлар пайхамара. Юсуф пайхамара кхалнах фу даьд, Юсупа фу даьд, عليه السلام, Юсуф пайхамара, ха ма хой вайна, хаций цун фу даьд, зина де яхаш кхесташ, цар даьр сона де гӀерташ ма дий шо, аьлар цо. Элчано, عليه الصلاة والسلام, пайхамара, пайхамар, хьа мегаргда, Ӏумар мегаргва аьнна дац. Хьа мегаргда, яхаш, Ӏумар мегаргва аьнна дац Элчано, عليه الصلاة والسلام. Абу Бакр хьалхаваккхар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وأخرج الترمذي, Тирмизийс дийца хьадис да, عن عائشة, Ӏаишатах, Даьла раьза хилва цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоах: «لا ينبغي لقوم», наха тоам бац. Наха тоам бац, аьлар пайхамара. «فيهم أبو بكر», царна юкъе Абу Бакр волаш, «أن يؤمهم غيره», из Абу Бакр воацаш кхывар хьалхавала тоам бац наха, Абу Бакр царна юкъе мел волча хана. «وكان مع ذلك أعلمهم بالسنة», пайхамара суннат эггара дикагӀа довзаш вар из. Къуръан эггара дикагӀа довзаш ма вар из асхьабашта юкъера. Пайхамара суннат эггара дикагӀа довзаш вар из. «كما رجع إليه الصحابة في غير موضع», дукха метташка асхьабаша пайхамара суннат Абу Бакрага хеттад цар. «يبرز عليهم بنقل السنن عن النبي صلى الله عليه وسلم يحفظها هو ويستحضرها عند الحاجة إليها». Пайхамар волча, цу Абу Бакр волча хьабаьхка цар, пайхамара цхьацца пайхамара суннатах хӀама хьаала аьлча, Абу Бакр ховш вар, Абу Бакр царна дезача метте хьадоаладеш вар, цар хьашт долча хана. «ليست عندهم», царна гарга доацаш дола хӀама хьадоаладеш вар цо, царна ца ховш дола хӀама Даьла Элчано аьнна хьадоаладеш вар цо. «وكيف لا يكون كذلك», иштта хӀана хургвацар из? Пайхамара суннат эггара чӀоагӀа довзаш хӀана хургвацар из? «وقد واظب النبي صلى الله عليه وسلم على صحبة الرسول، وقد واظب رضي الله عنه على صحبة الرسول», хӀана пайхамарцара из къаьстта хиннавац. Даим пайхамарца из хинна бахьанца хӀана хацар цунна из, йоах. Из ца хайча варварий из, йоах, хӀана даим пайхамарца хинна асхьаб ма вий из, йоах. «من أول البعثة إلى الوفاة», Даьла Элча пайхамар ваь, пайхамар вийнача дийнахьа денз царна Даьла Элча Даьла кхеле дӀаверзалца цунца зӀамагӀа къаьстта ва из, йоах. Абу Бакр Сиддикъ вий, из пайхамара Къуръан эггара дикагӀа ховш хилар царна, пайхамара суннат дикагӀа довзаш вар из, йоах. ХӀана вацар из, йоах, пайхамара суннат довзаш, хӀана вацар из? ХӀана? Пайхамар венача дийнахьа денз царна пайхамар Даьла кхеле дӀаверзалца, цунца дӀа мишта кхаьчав из? ДӀа мишта къаьстав из, йоах, пайхамарца, عليه الصلاة والسلام. وهو مع ذلك من أذكى عباد الله, цунца царна Даьла лаьшха эггара хьаькъале волаш вар Абу Бакр, эггара дика хьаькъал дӀакхоачаш вар из. وإنما لم يروى عنه من الأحاديث المسندة إلا القليل لقصر مدته وسرعة وفاته بعد النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьабакъда хьадисаш, Къуръан, пайхамара суннат эггара дикагӀа довзаш вар из варий, а цхьабакъда Элчангара хьадаьхка хьадисаш кӀезига ма дий цо дийца Абу Бакра. Пайхамара къамаьл дий, кӀезига ма дий цо дийца, хӀана аьлча, Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа цо дукха ха яьккха яц Абу Бакр Сиддикъа. Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа дукха ха яьккха яц цо Абу Бакра. ХӀана, сиха валар хиннад Абу Бакра Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа. وإلا فلو طالت مدته, нагахьа санна цун ха яьккха хинна яларе, дукха из ваьха валаре, لكثر ذلك عنه جدا, геттара дукха пайхамара къамаьл дийца хургдар цо Абу Бакр Сиддикъа. Из фу яхар да, пайхамара къамаьл дукха довзаш хиннав из, дукха пайхамара къамаьл ховш хиннав из, кхыболча асхьабел дукха ховш хиннав из, цхьабакъда хьан дийца дац цо уж къамаьлаш аьлча, пайхамар дӀаваьнна дукха ха ялалехьа кхалхар хиннад цо Абу Бакр Сиддикъа. Цудухьа нагахьа санна из дукха ваьха валаре, цунга хьежжа дукха Даьла Элчангара къамаьлаш хьадийца хургдар цунна. وأخرج أبو القاسم البغوي, цо дийцад, عن ميمون بن المهران, яхаш. قال: كان أبو بكر, вар, йоах, إذا ورد عليه الخصم, шийга цхьа къовсам ши саг веча, نظر في كتاب الله, Даьла Къуръан тӀа хьежаш вар из эггара хьалха. فإن وجد فيه ما يقضي به بينهم قضى به. Царна цу Къуръан тӀа шийна корадича, царна юкъе кхел еш дола хӀама Къуръан тӀа шийна корадича, Къуръан царна юкъе кхел еш вар из. وإن لم يكن في الكتاب وعلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم, нагахьа санна Къуръан тӀа доацаш, доацаш, пайхамарах шийна ховш хилча, пайхамара хьадисаш царна кхел е, хьадисаш шийна ховш хилча, في ذلك الأمر سنة قضى بها, суннат, пайхамара суннат корадича, цунца кхел еш вар из. فإن أعياه خرج فسأل المسلمين وقال: أتاني كذا وكذا، فهل علمتم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في ذلك بقضاء؟ Нагахьа санна шийна Даьла Къуръан тӀа кора ца дича, царна юкъе кхел еш дола хӀама пайхамара суннатагахьа шийна кора ца дича, араваьле нахага хоатташ вар из, йоах: «Ва нах, пайхамара укх моча хӀамангахьа кхел яь бӀаргадайнадий шоана? Мишта кхел яьр хой шоана?» аьнна, хоатташ вар из, йоах. فربما اجتمع إليه النفر كلهم يذكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه قضاء. ХӀара вар дукха арабаьле, Даьла Элчангара хӀама хезадий хьажаш, вӀашагӀкхийтта гуллуш бар уж, йоах. الحمد لله الذي جعل فينا من يحفظ عن نبينا. Далла хоастам ба-кх, оалар цо, вайна юкъе саг витача Далла хоастам ба-кх. Пайхамара къамаьл дагадоагӀаш, пайхамара къамаьл ховш вайна юкъе нах бисача Далла хоастам ба-кх, оалар цо. فإن أعياه أن يجد فيه سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع رؤوس الناس. ТӀаккха наха шийна пайхамара суннат кора ца дича, наха эггара керттера бараш, дикагӀа бараш, царца дагавоалаш вар из. فإن أجمع أمرهم على رأي, цар цхьа хӀама, цхьа болх, массане цар цхьан хӀаман тӀа барт тайча, قضى به, цунца кхел еш вар из. وكان عمر, вар, йоах тӀаккха, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумара, يفعل ذلك, из хьадеш вар, иштта цо даьча тайпара деш вар Ӏумара. فإن أعياه أن يجد في القرآن والسنة نظر هل كان لأبي بكر فيه قضاء. Нагахьа санна шийна Къуръан тӀа кора ца дича, пайхамара суннатагахьа шийна кора ца дича, Даьла, Абу Бакра яь кхел йий хьо укх моча хӀамангахьа, аьле хьожаш вар из. فإن وجد أبا بكر قضى فيه بقضاء قضى به. Цунна корадича нагахьа санна, Даьла, Абу Бакра яь кхел йий цу моча, шун къовсамчунгахьа Абу Бакра яь кхел шийна бӀаргайча, цунца кхел еш вар из, йоах. وإلا دعا رؤوس المسلمين فإذا اجتمعوا على أمر قضى به. ТӀаккха цо фу дора аьлча, Абу Бакра кхел яь моттиг шийна кора ца йича, тӀаккха фу дора цо? Берригаш нах хьагулбе, керте болаш бола бусалба нах, керте болаш бола нах хьагулбе, царца цхьана дагаваьле кхел еш вар Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб. وكان الصديق مع ذلك أعلم الناس بأنساب العرب. Абу Бакр Сиддикъ, из доацаш кхы а Ӏарбий родаш дий, родаш, Ӏарбий фунаш, уж дика ховш вар из. Из хулий, масала, да, саг хул, хул, цхьавола саг хул вайна, дукха наьха, дукха нах бовза-бовзаш, из саг мичахьара хьаваьннав, мишта хиннав, цун нана йовзаш, цун да хулий саг. Из мо Абу Бакр Сиддикъа Ӏарбий фунаш дика дукха довзаш вар из. Дукха Ӏарбий фунаш дий, мала мичахьара хьаваьннав, мала мишта лелав, мала хьанена ваьв, из деррига хӀамаш чӀоагӀа ховш вар Абу Бакр Сиддикъ. لا سيما قريش, Къурайш тайпа геттара дика довзаш вар из. Къурайш тайпан мала вар, мала хьанна фуннагӀа ва ховш вар из Абу Бакр Сиддикъ. كان جبير بن مطعم من أنسب قريش لقريش. Джубайр ибн МутӀам яхаш пайхамара асхьаб хиннав, из вар, йоах, Къурайш тайпан юкъе эггара дикагӀа тайпа долаш вар из. وكان يقول, яхаш вар из, йоах: إنما أخذت النسب, сай из ху хьаийцад аз, من أبي بكر, Абу Бакрага хайна сона. Сай мичахьара хьаваьннав, сай деррига фу цунгара хьаийцад аз. وكان الصديق مع ذلك غاية في علم تعبير الرؤيا. ГӀандаш тохкаш вар Абу Бакр. Из хӀама харц соллина, гӀандаш тохкаш, гӀа тохкаш вар из. وقد كان يعبر الرؤيا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара заман чухь а бӀаргадайна долаш дола гӀа тохкача, цун гӀа нийса хулаш вар Абу Бакр Сиддикъ. قال ابن كثير, вай аьннад, Ибн Касир яхача Ӏаламсаго йоах: وكان من أفصح الناس, наха юкъе эггара хозагӀа мотт болаш вар из, эггара дикагӀа мотт лебе хулаш вар из, наха къамаьл дахьа дезача тайпара дикагӀа дӀатӀадахьаш вар из Абу Бакр Сиддикъ, аьлар цо. ТӀаккха وعلي بن أبي طالب, Ӏаьла вар, аьлар цо, йоах. ومن الدلائل على أنه أعلم الصحابة, из пайхамара асхьабех эггара дикагӀа ховш вола из хилар белгало я-кх, حديث صلح الحديبية حيث سأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك الصلح. Вай аьлар-кх вай, пайхамар хьажол де араваьннача шера фу даьд аьлар вай пайхамара? ХӀай? Кераста нах юхатехав Элча, عليه الصلاة والسلام. Ӏусман вахийтав пайхамаро. Пайхамаро Ӏусман дӀа а вахийта, дӀа ма вахийтаргахьа Ӏусман дӀа а лаьца, Ӏусман вийнав аьнна хабар дайтар Элчага, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха пайхамар царна тӀом бе аьнна кийчвеннав. Пайхамар вахийтав из, со шоана тӀом бе хьажа венавац со, хьажол де венав со, аьнна, саг вахийта хиннав пайхамаро из Ӏусман. ТӀаккха пайхамар царна тӀом бе кийчвеннилгахьа, юха Ӏусман дӀахийцав цар, юха пайхамарца машар даьннад цар. Договор хиннай цар, Элчанца договор хиннай цар оттадаь. Юха шера пайхамар юха воагӀаргва, юха шера воагӀаргва. Укх шера хьажол дергдац, юха шера пайхамар хьажол дергдолаш, договор заключить даьд цар Элчанца, عليه الصلاة والسلام. Ӏумар раьза хиннавац. Царца договор хьаяьй яхаш, царна тӀом хьабаьбац яхаш раьза хиннавац Ӏумар ибн аль-Хаттаб. Ӏумар вий, Даьла раьза хилва цунна, Хаттаба воӀ Ӏумар, из раьза хиннавац, из царца из договор хьаяьй яхаш, Элчан чӀоагӀа раьза хиннавац из. Цо йоах, Ӏумара йоах: валлахӀи, йоах, аз Даьлах дув буъ шоана, цу дийнахьа аз Элчан амар юхадаккха низ кхаьчабале, юхадоаккхаргдолаш ма вар со, йоах. Иштта чӀоагӀа раьза вацар со пайхамара, цо из болх баь. ТӀаккха аьлар цо, Элчанга аьлар цо: علام نعطي الدنية من ديننا, хӀай Даьла Элча, сенна вай салкӀал да са? Вай дин сел чӀоагӀа хьан тоӀаду вай, аьлар цо. ХӀай Даьла Элча, аьлар Ӏумара, вай бакъдолча хӀаман тӀехьа деций? Бакъда, аьлар Элчано. Уж харцон тӀехьа беций? Бакъда, аьлар Элчано. Вай байнар ялсмале болаш беций, аьлар Ӏумара. Бакъда, аьлар пайхамара. Цар байнар жожагӀате болаш беций? Бакъда, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ай, хӀай Даьла Элча, из иштта хилча, хӀана кӀалдисад вай, хӀана дут вай ер, хӀана бу вай царца машар, тӀом хӀана буц, аьннад Ӏумара. ХӀана совц вай, аьннад Ӏумар ибн аль-Хаттаба. Из ваьннилга Элчано, عليه الصلاة, فأجابه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар цунга тӀаккха: сона тӀаэттар Даьла ва, Дала со вавергвац. ХӀана, сона хов ер маслахьат да ер хӀанз иштта. Дийцар сибат бар маслахьат да цун хӀанз, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха сатем боацаш, ثم ذهب إلى أبي بكر, Абу Бакр волча вахар йоах тӀаккха Ӏумар. Элчано аьнна кхоачам ца хеташ, Абу Бакр волча вахар. فسأله عما سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарга ше хаьттача тайпара хаьттар цо йоах Абу Бакрага. Иштта аьлар цо: ай, вай бакъдолча хӀаман тӀехьа деций, ва Абу Бакр, аьлар цо. Бакъда, аьлар цо Абу Бакр Сиддикъа. Ай, вай уж харцон тӀехьа беций? Ба, аьлар цо. Ай, вай байнар ялсмале болаш беций? ГӀо болаш ба, аьлар цо. Ай, цар байнар жожагӀате болаш беций? ГӀо болаш ба, аьлар цо. Ай, сен духьа вай дин ӀотоӀаде хӀана кӀалсовц вай царна, аьлча, Абу Бакр Сиддикъо, فأجابه كما أجاب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро деннача тайпара жоп делар цо Абу Бакр Сиддикъа. Элчано аьннача тайпара жоп делар цо. سواء بسواء, цхьатарра пайхамара аьннача тайпара жоп делар цо. أخرجه البخاري, Бухаре ва из хьадис дийцад. Хьадис доккха да, бакъдар аьлча, геттара доккха да из къамаьл. Цига кӀезига да вай хьайца. وكان مع ذلك أشد الصحابة رأيا. Цу асхьабашта юкъера эггара чӀоагӀа мнени йолаш вар из. Эггара чӀоагӀа мнени йолаш вар Абу Бакр. ТӀаккха وأكملهم عقلا, хьаькъалгахьа визза вар из. ТӀаккха Ибн Ӏамр ибн аль-Ӏаса йоах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хезар сона, йоах, يقول, яхаш вар Элча: أتاني جبريل, Жабраил малейк дера со волча. فقال: إن الله يأمرك أن تستشير أبا بكر. Ва хӀай Даьла Элча, Дала амар ду хьога Абу Бакрца дагавала аьнна, Жабраил малейк дера сога, аьнна, пайхамара дийцад, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха وأخرج الطبراني وأبو نعيم وغيرهما عن معاذ بن جبل. МуӀаз ибн Джабала дийцад, пайхамара асхьаб хиннав из, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, لما أراد أن يسرح معاذا إلى اليمن, Йемене вахийта аьнна МуӀаз, бусалба дин ийца Йемене вахийта аьнна пайхамара дийцача хана, пайхамара дагадехача хана, استشار الناس من أصحابه فيهم أبو بكر, Абу Бакр юкъе волаш нахаца дагаваьлар йоах пайхамар. وعمر волаш, وعثمان волаш, وعلي, Ӏаьла волаш, وطلحة волаш, وزبير волаш. ТӀаккха فتكلم القوم, наха къамаьл дийцар йоах, дукха къамаьл деш. كل إنسان برأيه, хӀаране ший-ший къамаьл дийцар. فقال Пайхамаро аьлар тӀаккха: «ما ترى يا معاذ, ва МуӀаз, хьона фу хет?» — аьлар Пайхамара. «قلت أرى ما قال أبو بكر», Абу Бакра яхача тӀехьа ва со, аьлар цо. Абу Бакра яхар дий, из хьаэца, из гӀо дикагӀа хет сона, аьлар цо. ТӀаккха فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьлар: «إن الله يكره فوق سمائه», Даьла дезаш вац, аьлар цо, «أن يخطئ أبو بكر», Абу Бакр гӀалат ваккхар Даьла дезаш вац, аьлар цо. ТӀаккха قال النووي في تهذيبه, имам Нававийс йоах ший «تهذيب الأسماء واللغات» яхача жайна чу йоах цо: «الصديق أحد الصحابة الذين حفظوا القرآن كله». Из Пайхамара асхьабех ва, аьлар цо, Къуръан деррига дагахь ховш волча асхьабашта юкъера асхьаб вар из, аьлар цо. Деррига Къуръан дагахь ховш вар Абу Бакр Сиддикъ, аьлар цо. ТӀаккха вай яхача тайпара из эггара дикагӀа ховш вар Абу Бакр Сиддикъ, эггара дикагӀа кхеташ вар из, эггара хьаькъал дикагӀа дӀакхоачаш вар из, дикагӀа хьаькъал долаш вар из. ТӀаккха асхьабашта юкъера эггара дикагӀа вар из, асхьабашта юкъера эггара везагӀа вар из Абу Бакр Сиддикъ. أجمع أهل السنة، أهل السنة والجماعة болаш болча Ӏаламнаха барт тоабаьб: أن أفضل الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа наха юкъера эггара везагӀа вар Абу Бакр волга барт тайнаб. ثم عمر, тӀаккха Ӏумар ва, ثم عثمان, тӀаккха Ӏусман ва, ثم علي, тӀаккха Ӏали ва, ثم سائر العشرة, тӀаккха юхе виса 10 асхьаб ва, ялсмаленца царна Дала кхаъ баьккха, дийна болаш дӀалелача хана ялсмаленца Дала кхаъ баьккха вола 10 асхьаб. ثم باقي أهل بدر, тӀаккха юхе биса Бадре сражени хинна болаш бола асхьабаш ба, цига хинна болаш бола асхьабаш ба. ثم باقي أهل أحد, тӀаккха цул тӀехьагӀа Ухьуде сражени хинна болаш бола асхьабаш ба. ثم باقي أهل البيعة, да, байӀату Ридван яр вай йийца йола, чӀоагӀа Пайхамарца асхьабаш йола, цига хиннараш ба. ثم باقي الصحابة, тӀаккха юхе биса асхьабаш ба. هكذا حكى الإجماع عليه أبو المنصور البغدادي, цо яхачо, цу тӀехьа иштта барт тоабаьб. وروى البخاري, Бухарийс дийца хьадис да. Бухарийс дийца, عن ابن عمر дийца цо, قال: كنا نخير بين الناس, наха юкъе тохкаш дар тхо, хьожаш дар тхо. Ер дикагӀа ва, ер во ва яхаш, иштта дагӀаш дар тхо. في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара заман чухь, ер дикагӀа ва, ер дикагӀа ва яхаш, иштта наха юкъе хоржамаш дар тхо. فنخير أبا بكر, Аба Бакр дикагӀа ва оалар оаха. ثم عمر дикагӀа ва оалар оаха. ثم عثمان, тӀаккха Ӏусман дикагӀа ва оалар оаха. ТӀаккха وزاد الطبراني في الكبير, Кабир яхача жайна чухь ТӀабараничо йоах, цул тӀехьагӀа йоах цо тӀаккха: فيعلم بذلك, цунца цхьана хьаховра йоах цар. بذلك النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара, فيعلم بذلك النبي, Пайхамара хьаховра из йоах. Цар къамаьлаш дувцаш дий, Пайхамара хозар йоах тӀаккха. فيعلم بذلك النبي, Пайхамара ховра йоах тӀаккха, цар къамаьлаш дувцаш. Абу Бакр дикагӀа ва, тӀаккха Ӏумар ва, тӀаккха Ӏусман ва, тӀаккха Ӏали ва яхаш, иштта хьадувцаш, хозаш дар, хозаш вар йоах Пайхамар. ولا ينكره, духьале еш вацар из. Духьале еш вацар. Нагахьа санна из иштта хинна деций, Пайхамара фу аргдар? ХӀа, нийса дац шо, аргдар Пайхамара. А, Ӏали дикагӀа ва шоана, аргдар. Е Ӏусман дикагӀа ва, аргдар Пайхамара. Духьале еш вацар. Значит, бакъ лу шо яхар да из. وأخرج ابن عساكر, дийца хьадис да, عن ابن عمر قال, аьлар цо: كنا وفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نفضل أبا بكر. Пайхамар тхона юкъе волаш, тхо Ӏохайша дагӀача хана, Аба Бакр везагӀа веш дар тхо, Абу Бакр везагӀа ва оалаш дар тхо. ТӀаккха وعمر, тӀаккха Ӏумар везагӀа ва оалар оаха, وعثمان везагӀа ва оалар оаха, وعليا, Ӏали везагӀа ва оалар оаха. وأخرج ابن عساكر, дийцад, عن أبي هريرة, дийцад цо. قال, аьлар цо: كنا معاشر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тхо дар, аьлар цо, كنا معاشر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара дукха асхьабаш дар тхо, аьлар цо. نقول, яхаш дар тхо, дукха асхьабаш дар тхо, оалар оаха: أفضل هذه الأمة, эггара укх уммата эггара везагӀа вар. أفضل هذه الأمة, укх уммата эггара везагӀа вар. بعد نبيها, цу уммата Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа Абу Бакр ва, оалар оаха. ثم عمر, тӀаккха Ӏумар ва, оалар оаха. ثم عثمان, тӀаккха Ӏусман ва, оалар оаха. ثم نسكت, тӀаккха хӀама ца оалаш соцаш дар тхо. وأخرج الترمذي, дийца хьадис да, عن جابر بن عبد الله, яхаш да. قال, аьлар цо: قال عمر لأبي بكر. Абу Бакрага аьлар Ӏумара: يا خير الناس, ва наха юкъе эггара дикагӀа вар, аьлар цо. بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа ва наха юкъе эггара дикагӀа вар, аьлар цо. Иштта оалар вар Ӏумара Абу Бакр Сиддикъага. وأخرج البخاري عن محمد بن علي بن أبي طالب قال: قلت لأبي, Бухаречо дийца хьадис да, Мухьаммад ибн Ӏали ибн Аби ТӀалиб, цунах дийца хьадис да. قلت لأبي, сай даьга аьлар аз, йоах цу Мухьаммада: أي الناس خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа эггара дикагӀа вар малув, оалар аз, йоах. قال: أبو بكر, оалар цо. قلت: ثم من؟ ТӀаккха малув, оалар аз, йоах. قال: عمر, тӀаккха Ӏумар ва, оалар цо. وخشيت أن يقول عثمان فقلت, цу кхоалагӀвар цо алар, Ӏусман алар кхера венна, فقلت ثم أنت, тӀаккха хьо вий аьнна хаьттар аз, йоах. Хьо, со ва аьнна цо алар сатувсаш, аьлар аз, йоах, тӀаккха хьо вий аьнна. قال ما أنا إلا رجل من المسلمين, со наха юкъера цхьа къонах мара вац аьнна, аьлар цо. ТӀаккха وأخرج الترمذي, цо дийца хьадис да, والحاكم дийцад, عن عمر بن الخطاب дийцад цо. قال, аьлар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба: أبو بكر سيدنا, Абу Бакр тха господин ва, аьлар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. وخيرنا, тхол дикагӀвар ва из, аьлар цо. وأحبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара эггара дукхагӀа везаш вар ва из, аьлар цо. ТӀаккха وأخرج عبد الرحمن بن حميد في مسنده وأبو نعيم وغيرهما من طرق عن أبي الدرداء. Аба Дардаъ дийцад, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, йоах: قال ما طلعت الشمس ولا غربت, малх Ӏочубиза бац, е малх хьа ма кхийттабац, аьлар пайхамара. على أحد أفضل من أبي بكر, Абу Бакр везагӀа волча къонахчун тӀа малх хьа ма кхийттабац, малх Ӏочубиза бац, аьлар цо. إلا أن يكون نبيا, пайхамар веце нагахьа санна. وفي لفظ, цхьаькха денна, على أحد من المسلمين بعد النبيين والمرسلين أفضل من أبي بكر. Абу Бакр, пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа бусалба наха юкъе эггара везагӀвар Абу Бакр мара вац, аьлар цо. Ер дӀагаьна доале къамаьл вай, Дала мукъалехь, дӀахо дӀадешаргда вай, Дала аьнна дале. Лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна. ЛархӀа безача тайпара пайхамара асхьабаш лархӀа, цар лерхӀам бе, цар леладаь дола хӀама дӀахо, цар леладаь дола ислам дӀахо дӀадахьа, Дала ший иман, сабар лолда вайна. Валлахьи, дукха хӀама да. Эггара Назране кагулча бала, укхазара хьужаре. Укхазара хьужаре бала ба. Ди Ӏомаде вайна ди хет. Вайна ди мовлид бекъа баьхка, ди Ӏомаде хет вайна. Вайна ди хьона, хьаким Назране хьавайта вайна. Вай кхыча, а вай фу дезаш? Укх юрта бах, укх городе бах. А? ДӀакхайка, дӀахьажа, дӀакхайка моттиг, мичахьа да? Цу тӀара укх городе вахтайча. Ва, варс Дала сона яхар, сага хица ва. А, да я, вот, вот, да? Хьамс, хай ишти вай. Ва, варс Дала, варс Дала, а я укх городе вахтайча, саг, да, да, хай, вот, я, вот, я. Это я, сюда, ди, ислам хер вай мо, фи, я, вай яхаш тайпара, хьаким вай Назране хьавайта вай, прокуратура Назране йоах. А, аз хьанах, аз хьажал вай цхьацца сага, харц иман лепта, хьажал аз бал, аз хьажал хӀама ле, аз шей Дала шей тешал же, харц дар вай, моллохчун да, вай декхар да, вай дӀа ца вале, хам ба. Аз сона хьажал из адам ми оза прокурор, хьажал цунна бусалба дин гӀад мел да, хьажал хӀама дий мел да, аз дикте цо эхь даьккха даьккха. Адам вайца оза бин хьалвар мушан адам, вайца бин, вай ваши ва из адам ми вай прокурор. Со хӀунил ву къайла, со хӀама чу хой вежа. Цхьа гучахь хул, кус ди, ишт ди. Дала акхала, вай прокуратурера, духьале яй, хӀама дай, хӀама дац. Кодол жахан, кодол жахан, из харц ду кодол жахан. Прокуратура маленькая, айда че, ерли еш бу, аш биш бис. Цунда чи, царна 20 бу хӀама ди, вай, цар, харц хул из. Цунда чи яхан шан. Хетри. Дала иман, сабар лолда, Дала низ лолда. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Дала йоах Къуръан тӀа: хӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, йоах Дала. Нийса дош, хоза дош алалаш. Нийса къамаьл, нийса дош, хоза дош алалаш, йоах Дала. يصلح لكم أعمالكم, Дала шун Ӏамалаш тоаергья шоана. Нагахьа санна шо Даьлах кхере, оаш нийса дош, хоза дош оаш але нагахьа санна, يصلح لكم أعمالكم, Дала шун Ӏамалаш тоаергья шоана. ويغفر لكم ذنوبكم, Дала шоана шун къинош гечдергда шоана. ومن يطع الله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хиннар, فقد فاز فوزا عظيما, кхоана къематдийнахьа толам цунга ба хьона, йоах Дала. Котваьннар из ва хьона, декъала хиннар из ва хьона. Даьлеи пайхамаро яхар хьадаьрий, из кхоана къематдийнахьа Далла мутӀахьа хиннар ялсмала болчарех ва хьона из, йоах Дала Къуръан тӀа. Уммата эггара опасни долаш дола хӀама фуд аьлча, эггара кхерам долаш, эггара во долаш долча умматашта юкъера латташ долаш долча къиношех къа да зина дар. Зина дар. Къуръан адамий къамаьл дац. Къуръан вай къамаьл дац. Вай Ӏодийхка законаш дий, уж цхьацца эшам боацаш дац. Вай Ӏодийхка долаш дола законаш дий, адамо Ӏодийхка законаш дий, уж цхьацца эшам болаш дац. Цхьацца эшамаш хул царна. Цхьабакъда Даьла Къуръан цхьаккха эшам боацаш денад. ХӀана денад хой хьона, адамий къамаьл из доацандаь? Адамаш Ӏояздаь из доацандаь? Адамий къамаьл из доацандаь? Дизза долаш дола Даьла къамаьл да, Даьла къамаьл. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث, эггара бакъ долаш дола къамаьл, эггара дика долаш дола къамаьл малагӀа да? كتاب الله, Даьла Къуръан да, йоах цо. وخير الهدي, эггара дика долаш дола никъ малагӀа ба аьлча, هدي النبي صلى الله عليه وسلم, Элчан никъ ба, йоах цо. Дала йоах Къуръан тӀа: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Сигалара Ӏочубувлаш болча седкъах дув ма буъ аз, йоах Дала. ما ضل صاحبكم وما غوى. Ер пайхамар, оаш эгӀаваь яхаш вола ер саг вий, пайхамар? Оаш эгӀаваь ма яхий ер, гӀоргволчул деш саг ва ма яхий оаш ер, хьаькъал чураваьнна, хьаькъалах тувлавенна ва ма яхий оаш. Аз дув ма буъ шоана, йоах Дала, тувла ма вац, дув ма буъ аз шоана, йоах Дала. وما ينطق عن الهوى, ший къамаьл дац цо шуга дӀадеш дар, адамий къамаьл дац цо шуга дӀадеш дар. إن هو إلا وحي يوحى, оаха дӀаала яхача, шуга дӀаяхаш дола къамаьл мара кхы ма дац цох, Элчан оаха тӀабилла болх ба. Къамаьл тхогара да, йоах Дала. Укхунна дар фуд, ер къамаьл дӀахо дӀадахьар да, йоах Дала Къуръан тӀа. Ер къамаьл Дала йоах Къуръан тӀа цхьаннахьа: أفلا يتدبرون القرآن, Къуръан ийна цар, йоах Дала. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Нагахьа санна из Къуръан Даьла къамаьл доацаш, адамий къамаьл из Къуръан даларе, дукха эшамаш корадоагӀаргдар царна. Дукха разногласеш корадоагӀаргдар царна. Дукха вӀаший духьал долаш дола къамаьлаш корадоагӀаргдар царна, йоах Дала Къуръан тӀа, из Къуръан адамий къамаьл даларе. Деша, язде ховш воацаш вола волча саго иштта дизза долаш дола Къуръан Ӏарбий кӀалбиташ хьаденад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Уж сенна кӀалбитаб уж Ӏарбий? Уж кӀалбитаб Даьлагара из Къуръан доландаь кӀалбитаб уж Ӏарбий. Цу Ӏарбаша из Къуръан дале хьалха метта, Ӏарбий метта шоай безам бар хьадеш хиннад цар. Цар Ӏарбий метта хьацадеш хӀама хиннадац. Шоай безача тайпара бувцаш хиннаб цар Ӏарбий мотт, иштта говза хиннаб Ӏарбий Къуръан доссале хьалха. Цхьабакъда Къуръан ма дессинге шоашта ховргда мотт боацаш дӀахайра цар. Из Къуръан дессачул тӀехьагӀа шоай лелабер бола мотт бий, из шоай лелабер бола Ӏарбий мотт, из боацилга хайра царна ер, адамий къамаьл ер доацилга хайра царна Ӏарбашта Къуръан дессачул тӀехьагӀа. Цу Къуръан тӀа дизза долаш да из Къуръан, дизза долаш. Цу Къуръан тӀа вайна мел эшаш долаш дола хӀама долаш да цу Къуръан тӀа, вайна мел ца эшаш долаш дола хӀама хьарам даь дӀадоаккхаш денад из Даьла къамаьл. Дала оттадаь долаш дола доазонаш цу Къуръан тӀа, пайхамара суннатаца, пайхамара болдани, Дала дӀаоттадаь долаш дола доазонаш, из Дала оттадаьд вай довза довзаш, вай малаш ховш, вай фу дича юхакхетаргда ховш, вай фу дича лорадергда ховш, Дала оттадаь долаш дола доазонаш да Дала оттадаьраш. Балхо хӀама ца лочкъаш саг мича хана юхакхетаргва? Мича хана юхакхетаргва? Куж дӀадоаккхаргда, кхыча юхакхетаргва, наьха хӀама ца лочкъаш. Дала йоах Къуръан тӀа: السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. ХӀама лочкъаш маӀача сага, хӀама лочкъаш кхалсага куж дӀадаккха, йоах Дала. Зина яха нах мишта цӀена бусалба? Зина ца деш мишта соцаргда наха юкъе? ХӀай, соцаргда, кхалнах шоай дегӀамаш дӀакъайладахар царна. Соцаргда, зина, соцаргда, зина де духаргдий хьа? Хьо дӀакъайлаяьккха, ший дегӀ дӀахьулдаь веза, кхалсаг бӀаргайча, зина де духаргдий сага? Духаргда. А цхьабакъда ах дегӀ гучадаьккха, хӀай? Ер мо нах ховш долаш, дӀаювш саг зина де безам боабий хьа? А? Де боабу? Боабе, цудухьа Дала цу кхалнаха дӀахьулъе. Уж кхалнах дӀахьулбалар, цар шоай дегӀамаш дӀакъайладахар, вай цхьа хӀама Ӏомадаь. Хьижаб, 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 хьижаб. Ай, хьижаб юха хьай безам бола гали керта дӀа, дӀа дӀахьулде. Хьижаб, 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 хьижаб хӀана яхар? Хьижаб хӀана яхар? А хьижаб дош дӀадаккха хьижаб. Хьижаб яхар фу яхар да хьона? ДӀахьулвалар да, дӀакъайлавалар да. ШариӀате дин Ӏодийша, ислам Ӏодийша вола волча, моллагӀча, кӀезига ислам ховш волча сага хов да кхалсага Ӏоврат. Кхалсага Ӏоврат. Ламаза чухьнахьа, ламаза арахьа, кхалсага Ӏоврат да, юхь е ши кулг дӀа мел йийккхар кхалсага Ӏоврат да. Юхь е ши кулг дӀа мел йийккхар, иман диллача кхалсага Ӏоврат да, юхь е ши кулг дӀа мел йийккхар вож дӀа мел дар Ӏоврат да. Даже кхы меттел Абу Хьанифат мазхӀабо кхалсага оаз Ӏоврат я аьнна моттигаш я. хьона из хӀама. Вай хьалкхувш даь дац из. Вай хьалкхувш Ӏадала хӀама дац, вай хьалкхувш Ӏадала кхыча тайпара хургдар из. Ах дерза, ах астагӀа долаш хургдар из, вай хьалкхувш санна Ӏадала да вай. Дизза да из Ӏадала хӀана вай цо эггара уммата опасно долаш долча къинах вай кӀалхардаха, Дала цудухьа кхалнах шоай дегӀамаш дӀахьулде. Кхалнах шоай дегӀамаш гучадахар зина тӀавугаш бахьанех цхьа бахьан да. Дала йоах Къуръан тӀа: «لا تقربوا الزنا», зина дӀайихьа ма йоах Дала. Йихьа ма, ма де хьона аьннадац Дала. Зина ма делаш хьона аьннадац цо. «لا تقربوا الزنا», дӀайихьа ма йоах цо, аьнна ма аьннадий цо. Хьона аьннад цо иштта? Из яхар да вай, зина хьа тӀавугаш дола бахьанаш, из морге хьарам да хьона. Из зина хьа тӀавугаш бахьанех бахьан да кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар. Зина хьа тӀавугаш бахьанех бахьан да хийра маӀа сага, хийра кхалсага цхьана Ӏан. Яьнна Элчано, عليه الصلاة والسلام: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Зина деш волчо зина де ма дац хьона, цун дегӀаца иман долаш, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن». Хьама лочкъаеш волчо хьама лочкъаеш ма яц хьона, цун дегӀаца иман долаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. «ولا يشرب الشارب حين يشرب وهو مؤمن». Къаракъ молчо къаракъ мала ма дац хьона, цун дегӀаца иман долаш, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Пайхамаро йоах: «من زنى وشرب الخمر», зина даь къаракъ менна саг, «نزع الله منه الإيمان كما يخلع الإنسان القميص من رأسه». Зина даь къаракъ меннача сага Дала цун дегӀа тӀара озадаь иман хьадоаккх цун. Мишта? Къонахчо ший керта долаш, ший кош хьайоаккхаш санна, Дала хьалаьций озадаь иман хьадоаккх цун. Зина даь къаракъ меннача сага Дала хьалаьций саг озаваь иман хьаэц цу сага. Иштта бӀеха долаш дола хӀама да из. ТӀаккха хӀана даьд из хьарам? Вайна хӀана даьдац? Хьанал дар деза, дика дар деза, хьанал дола. Да де вай хьакъалаш хьалаьцача хьанал ховш дика дар из. ХӀана даьд вай хьона Дала хьарам? Хьарам даьд из. Хьо хьанна ва хов долаш? Хьо хьанна Ӏоваь хов долаш? Хьо хьанна ва хов долаш? Даьд хьона Дала цудухьа хьарам. Я вай хьакъалаш дика дар деза, хьайбашта хьакъ долаш хилча. Ца гали еза, хӀана де деза, хьай де, хьай болх бе лил марке. Веза хьа, вай хьакъалаш долча иштта деза. А цхьабакъда, вай нагахьа санна, вайна из Дала хьарам ца деш, из вай хьайбаш санна дӀатӀакхелхаш вай даларе нагахьа санна, мала хьанна Ӏоваь хов дар вай веший. Из кхетаде деза вай. Зина тӀавугаш бахьанех бахьан да, кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар зина тӀавугаш бахьанех бахьан да. Дика да Пайхамара къамаьл, сабар дергда вай. Къуръан бакъдеш деций вай? Цу Къуръанах тешаш деций вай? Из Къуръан Ӏодешаш деций вай? А, йоах, а, со Даллах кхераш саг ва. Хьо Даллах кхераш хуле, хьо Даьла аятах хьо гӀерташ хилча. Даьла аятах хьо гӀерташ хилча, Даллах кхераш хуле саг. А яхтах со зина деш вац, яхтах со къаракъ молаш вац, со гӀалий вуж вац, со Даллах кхераш саг ва. А Даьла дин тӀакхувдаш ва хьо, Даьла аяташ хьо тӀакхувдаш хилча, бусалба хуле хьо. Даллах кхераш хуле саг. Даьла дин, ер харцахьа дий Ӏодаккха цо яхаш хилча, Даллах кхераш хуле саг, хьа Даьлах бакъ гӀалас. Ислама тӀакхувдаш хилча, Даьла Къуръан саг тӀакхувдаш, бусалба хуле из. А зина ца деш, хьа дика да, баркал хилда хьона, Дала сагӀа долда хьа зина ца дара. Баркал хилда хьона, Дала сагӀа долда хьа гӀалий ца лура. Баркал хилда хьона, Дала сагӀа долда хьа къаракъ ца мала. А цхьабакъда укхаза, из къаракъ санна, зина санна, Дала гуча ма яхар, дӀахьулде аьнна, Къуръан аят да хьона, из ха деза сага. Хьо Даллах кхераш вале, из ха дезаш да хьона. Тахан укх мел вар орцах веннав, из кхалнаха уж дегӀамаш дӀа ца хьулдайта гӀерташ. Уж дӀа ца хьулдайта гӀерташ, мазар бастагӀа лукхсу, бахьан хӀама да из дар. Керастал вай Шевченко яхаш хьаза вийша. Цо йоах, родители имеют право ший безам бар ший дезал хилча тӀаювхийта. А веза даржа вола ишколе вола. ГӀадбаха ба нах, я марша воагӀалва. Веза даржа вола иш, тӀахачий ваьций ишколе вола. Я ла масвар хьона приветствие ю. А дӀахьулван, хьай Даьла дӀакъайладаьккха, эздий Ӏадала. Бусалба дина Ӏадала, эздий Ӏадала, гӀулакх кӀай хьо Даьла дӀакъайладаьккха Ӏовоалаш, хьо мег вац бусалба наха, ма доккха хӀама да из. Ма йоах, доккха из вай тӀакхаьча. Со Даьлах кхераш ва. Даьла вац хьона Даьлах кхераш, хьона Даьла дин тӀакхувдаш вола саг ва. Даьлах кхераш мишта хул хьо? Даьла дин, ислам хьо тӀакхувдаш хул. Дала йоах Къуръан тӀа: «قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Ӏадал, иман диллача кхалнахага да, иман дилла кхалнах, царга да. Иман диллача кхалнахага да. «يغضضن من أبصارهن», бӀаргаш леха дезаш ма леха, ала царга. «ويحفظن فروجهن», Ӏовраташ лораде, ала царга. «ولا يبدين زينتهن», аз шоашта енна хозаленаш гуча ма яха, ала царга. Хьижаб йоах цо? Йоах. Аз шоашта енна хозаленаш гуча ма яха, ала царга, йоах. ДӀакъайлаяь, кхалсаг дӀахьулъяь. Кхы хӀама йоахий? Хьай безам бар хьижаб ю, хьай безам бар гали керта ду, хьай безам бар коч ю, хьай безам бар халат ю. ДегӀ дӀахьулъяь. Из мара кхы хьога яхаш хӀама дац. Да. Хьижаб ма яхар дар, хьижаб ма яхар, хьижаб ма яхар, доккха цунах истори да, доккха цунах да, айда мишта из хӀама. ТӀаккха, ай, ишкольни форма йоах хӀанз, единый ишкольни форма. МалагӀа бер да единый ишкольни форма тӀаювхале, малагӀа бер да хьаалаш вай ишколе? А вай ишколе учитель яхьа мехьац берах. Вай ишколе учитель яхьа мехьац берах, саьрг тоха мехьац учитель. Юхье аьле хьаал Ӏа. Йийца дӀачувахийта хьажал, единый форма йийца тӀаювхача. ДӀадайнийша, Дала хургйолаш дий хьона, шайтӀа дагӀаш цу чу. Из дина форма, хӀай, из дина, из ислам да. Бутт нах шоай болча, бутт нах шоай безам бар хьа тӀадувхийта наха. Безам бар тӀадувхийта, дина яхар тӀадувхийта наха. Дала йоах Къуръан тӀа: «ولا يبدين زينتهن», шоай хазленаш гуча ма яккха, оал цу кхалнаха. «إلا لبعولتهن», шоай моаршошта мара. Шоай моаршошта мара, шоай хазленаш гуча ма яккха, оал кхалнаха, йоах Дала Къуръан тӀа. Ӏояккха, Ӏояккха. Дала, дӀаболабарга сабар де. Дала, Дала фу йоах хьога? ДӀахьуле аьнна. Ӏояккха, Ӏогучаяккха. ТӀаккха Даьлах кхераш саг вий хьо, Даьлах бакъдар, Даьлах кхераш вий хьо. Кхы Дала йоах кхалнаха, дӀахьуле, хазленаш мара мара гуча ма яккха. Ӏояккха, Ӏояккха тӀера. ТӀаккха малаш дин гу хьо, дин моастагӀа вий хьо? Хьо дин моастагӀа вий хьо, мича, Даьла мича хьа? Хьа кхел бехьа мича? Дала дӀахьуле аьнна кхалнах Ӏояккха, Ӏоерзале аьнна хьа кхалсаг. Ӏояккха тӀера вадзе. Амаш хулаш нах, Дала яхача духьал ва хьо, Дала яхача тӀехьа ва хьо. Ай, валлахӀи, доккха хӀама да из, ма йоккха проблема я из. Ма доккха халахетар да из дам. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалам, пайхамар бакъвеш дий шо? Дий шо? Пайхамар бакъвой аьнна, Мухьаммад? Бакъвеш дий шо, массанега бакъвеш дий шо, хьадоагӀаш дарий шо? Цо фу йоах хой шоана? Цо йоах: тӀехьарча замана са уммата болаш кхалнах боагӀаргба, аьннад пайхамара. ТӀехьарча замана са уммата болаш бола кхалнах боагӀаргба. Мишта хургба уж кхалнах? ХӀай? Мишта хургба? Кхалнах хургба шоана, мишта хургба аьлча, уж, хӀай, тӀадувхаш а тӀадоацаш хургба. Вай кхалнах хургба. ТӀадувхаш а тӀадувхаш ба. Ах тӀадувхаш ба, ах тӀадоацаш ба. Уж хулий? Ӏовраташ ах гучадаьха, Ӏовраташ долаш, голингашкара укхаза кхача дӀакъайлаяьннай. А мишта хул, деррига тӀахьулдаь тӀадувхаш хулий из нах? Ах дӀахьулдаь, ах дӀахьулдаь зилси. ХӀай? Уж хулий? Ах дӀахьулдаь, ах дӀахьулдаь. Иштта болаш кхалнах боагӀаргба са уммата, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кортош тоадаь хургба хьона уж, кортош кийчдаь хургба уж. Инкала тӀабагӀа дола гу дий, гу бий, из мо кортош кийчдаь хургба уж, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ДийламашӀ ловзадеш хургба уж. Хийра маӀа наха бӀаргаш бӀарглекхаргдолаш, царгахьа дийлама ловзадеш хургба уж, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «العنوهن», Даьла наӀалт алалаш цу кхалнаха. «فإنهن ملعونات», Дала ший наӀалт аьнна кхалнах ба уж. Кхалнах деза. «العنوهن», Даьла наӀалт алалаш цу кхалнаха. «فإنهن ملعونات», Дала ший наӀалт аьнна кхалнах ба уж, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «صنفان من أهل النار ولم أرهما», ши дакъа да шоана жожагӀате гӀоргдолаш, сона кхы а бӀаргабайна бац уж нах, аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Царна юхера цаӀ мала я аьлча, ах Даьла дӀахьулдаь, ах Даьла дӀа ца хьулдеш хинна кхалсаг я, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Инкала тӀабагӀа гу санна кортош кийчдаь ба хьона уж. ДийламашӀ сетташ ба хьона уж, хийрача маӀача наьха бӀаргаш шоаш хьалекхаргдолаш, дийламашӀ сетташ ба уж, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «لا يدخلن الجنة», ялсмале гӀоргбац хьона уж, аьлар цо. «ولا يجدن ريحها», ялсмален хьашт кхетаргьяц хьона царна. «وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا». Цу ялсмален хьайоагӀаш йола хьаж массайтта шера бахьал мел масал хьакхеташ. Цудухьа, вежарий, вай цунах Даьла моастагӀа хилар мара, Даьла моастагӀий хилар мара хӀама дац шоана, цунах вай гӀерташ дале. Даьла моастагӀий мара хӀама дац шоана. Нагахьа санна цун белгал, из шийна ховшкехь, ший лоӀам ма волаш, из са форма яц, из са духар дац аьнна саг керста саг ва. Ший безам мел ламаз дайта, ший безам мел марха кхаба, ший безам мел закат дийта, ший безам мел хьажол де. Керста саг ва из. Той хӀама дац, керста саг ва из. Из фарз дац, из суннат доагӀаш дац, из Ӏарбий форма да, из Ӏарбаша леладеш дола хӀама да, из суннат дац аьнна, умматашта из шийна ховшкехь, цун духьале яь саг керста саг ва хьа. Керста саг мишта гӀоргва, ялсмале гӀоргвий? ТӀа сабар де. Даьла гӀоргвац, خالدا مخلدا في النار. Даим жожагӀате варгва из. Из цу чура араваьккха ха йоагӀаргьяц. ТӀера цӀокаш, даьгара Ӏоденачул тӀехьагӀа Дала керда цӀокаш тӀадехкаш Ӏазап дергда царна. ЦӀокаш дий тӀера даьгара Ӏоялаш дий? Юха новый цӀокаш Ӏодехка, юха жожагӀате боаккхаргба уж Дала. Дац тхо аьнна аьлча, арабовлийтаргдац. Во хӀамаш, вай йоах, во хӀама амар деш дар шайтӀа, во хӀама амар деш вар Даьла вац. Дала йоах Къуръан тӀа: «وإذا فعلوا فاحشة», шоаш во хӀама хьадича, оалар цар, йоах Дала: «وجدنا عليها آباءنا», тхоай даьй леладеш бӀаргадайнад тхона во хӀама, оалар цар, йоах. «والله أمرنا بها», Даьла ва тхога из яхаш. Дала йоах тхога из хьадийца, бӀеха, во хӀама. Дала йоах: «قل إن الله لا يأمر بالفحشاء». Ӏа йоах Дала, Даьла шуга бӀеха хӀамаш де аьнна амар деш вац Даьла. «أتقولون على الله ما لا تعلمون». Далла харцо тӀакхолл оаш. Дала ца аьнна дола хӀама аьнна яхаш оаш. Даьла бӀеха хӀамаш хьаде яхаш вац Даьла. БӀеха хӀамаш царна амар деш вац Даьла. «لا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن». БӀеха хӀаман гарга ма ахалаш. КъайлагӀа дар, гучахьа дар, бӀеха хӀаман гарга ма гӀолаш, йоах Дала Къуръан тӀа. БӀехача хӀамах шо гарга ма ахалаш, къайлагӀчунна, гучахьа дар, бӀеха хӀамаш ма делаш, йоах Дала Къуръан тӀа. Даьла во хӀамаш амар деш вац, Даьла бӀеха хӀамаш амар деш вац, Даьла бӀеха хӀамаш хьаде яхаш вац Даьла. Даьла вайга цӀена хила яхаш ва, Даьла вайга дика хила яхаш ва. Дала ший иман сагӀа лолда вайна, Дала ший барт цхьа болба вайна, Даьла дина ислам долча тайпара ислам леладе, дӀадахьа дезача тайпара ислам дӀадахьа а. Вай мехка латташ дола чӀоагӀа хатараш да, вежарий. ЧӀоагӀа дукха хатараш да вай мехка латташ. Малагӏа хатараш да аьлча, машенаш санна вай бовш латташ бола нах ба. ТӀаккха селхан вайцига телевидене цхьа передача хиннай, цу гӀулакха яа да хьона. Цу гӀулакха баь передача хиннай, вежарий. Хьажал, тахан вай цига чу къамаьл даьд, из цар чакхдоаларгда хац сона, бакъдар бакъдолча хила дезий. ХӀанз аз шуга хьадергда къамаьл цига даьд вай, от духовенства. МалагӀа къамаьл да аьлча, хьажал, тахан вай наха, тахан къаракъ машен дӀатӀахар цу лакха преступлени яций. Ховцана, из ший къаракъ менчул тӀехьагӀа шийна из машен доалахьа лелалургйоацилга, умышленно, шийна ховшшехь, из машен шийна лер дӀалелалургйоацилга ховшшехь, дӀатӀахайна зулам деш вола саг мусар гуш ва. Дала вождолга цу сага. ТӀаккха правилаш а тахан уж сона хац лерда. Сона ма хетар шоана хац, вежарий. Уж ца ховш вай дукха зуламаш ду деций цу правилаш болдани. Цхьабакъда из морг да, фу да аьлча, вай мехка талха латта наькъаш. Хьал из морг да, вай мехка талха латташ наькъаш да. Вай мехка шерлуш наькъаш да. Уж вайна тоаде лаьрхӀа саг вац шоана, вежарий. Вайга хьажа лаьрхӀа саг вац шоана, вай вайле цу хьажа. Вай вайле цу хьажа, вайга хьажа лаьрхӀа саг вац шоана. Кхы ба шоана. Вайга хьажа лаьрхӀа саг вац шоана. Дехьа хила Назране вайна ва, прокуратура Назране вайна ва, хьаким вайна ва, массавар вайна да, хӀа, вай чӀоагӀа мога дийна. Хьа мишта вал? Цудухьа вай яхаш тайпара да шоана, вежарий. Живой лорале, шоай Даьла духьа лорале, шоай Даьла духьа вай синош лораде вайле. Вайга хьажа лаьрхӀа саг вац шоана, вай лораде лаьрхӀа саг вац. Кхетарий, вежарий, вай лораде лаьрхӀа саг вац шоана, цудухьа вай лорале, вежарий, шоай Даьла духьа лорале, шоай Даьла духьа дата къаракъ. Шоай Даьла духьа шоаш хьа мел кхаьчача дата къаракъ ала. Шоай Даьла духьа ма мел къаракъ. Шоай Даьла духьа ма бабе нах. Дукха адам да вай леш латтар, цу духьала, цу аварера, вай хьа мел кхалхар, дукха болар кегий нах, дукха кегий нах хьакхалхар латт вай, цу авареш тӀа олдани. Доккха зулам да из. Вайцига никъ бац тройной обгоне, бий? Ай? Вайцига никъ бац. Дукха зуламаш да вай, цу хӀамаш тӀа олдани хьадеш. Дала ший иман, сабар лолда. Дала нийса долда вай. Дала вай синош лораде, вай нийсмаш лораде, вай яхаш хӀама лорадала. Дала ший иман, сабар, хьакъал лолда вай, вежарий. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.